Hello dol bayap song hanya hai lamsugo ani YouTube kotal video norong no norok bahai tongbai khakhayo norok joto no kaham tongbai na hanai hingke ani video kotal nanya ta pokbai di tabuk hingke ang bojago thang tong norok no phono bai tongano nok ni mani rok kisa na hana bagi thang tongmani bazar khanya hanai smart bazaro hingke norok nai tongdi bike bai thangai tongo tabuk hingke lama o hingke tabuk sokpai ke gana no oron sokpai ke tabuk bisingo hamnai tei ani YouTube sana serenglia pogoi stokana bukanai rok jabor burung thamake bike bai haimani bwla hingke ani YouTube bongko video nai tongnai rok no koijao subscribe khlaina ta pogdi tei like comment share uchi kona dita hingke boro sana mani kosana mane tan los to video khanya na allow kori khana mani ai khogoi khlai tong ko tep tep jago video khanya allow kori khana ke hapana khogoi khlai tong ta kemo iko class rok nai tong mani nai thokjai haini class rok nai tong ke aiki rogo hingke manase khaya tini ke buri masa khlai ro te onyo boro rok kes khlaya buri masa mana khlai ro ta hingke stand class rok nai tong mani ko nai thokjai agi anaro stand class rok tong mani sang nai thokjai hai bai tong ro bai thamai kya ke mong ke tlang mara sano ne sing tong tunya mo jari tong bo hingke ang ke saka nangge no ko mani ko ta bango ne kas ni ta bo emne sa party rok sini rok dai tong khangke nai thogai tong ta hingke moka sakap nai thokjagoi tong khang obono haipano belai toro sakap ta kisa basa basa angka ang ti hege mo bo bela kotor sak bangma khongsugan hingke tabuk hingke nang khogoi tep tep ke video khlai tong ta tormani na hala sakap ang ta kisa basa basa angka ang ti hege mo ana sakap bo kari ke emne nai thoksuka bo hingke tabuk nade kasha sai thang chuan hnai sai tong mani thos thoige mo se sop se tormani se sabalia ko 20 টাকা পকাইছা thos thoige mo se thanda jol lang mani ekdom udan sajak siwo hne se matang siwo mo thoige khai kutung khai pan muthung ria burabo The next day. iko ang mia bazar tuman nong no phunuk jaya ko ang tam tam to ka phunukana thok to ka 3 liter omo sugar free biscuit tong thaisa angke amo hangke biscuit omo 1 kg biscuit kota jar 2 kg kaisa bage kaisa free hingke maggi to ka 5 ta hingke yang tongo hand wash detol hingke risu janai comfort tongo easy tongo nok hujanai bithi tongo hingke tam tamo oro tongo toothpaste surf risu janai pore dishwash amte rokta hingke ang tin tam tam mamu soga nong no phuno gana nai tongdi ko dal soyabin abo hingke iko kutung kutung kariman bisi baloge ko aro tongo alu baja muak bahan mosteng miani hingke mai dulsa tong koro hingke koro mosteng tong moso kosa mosteng hingke tei o ang mairum tukha ko basmati mairum kolok jar 2 kg hingke tei dudh 2 packet ko 2 liter amul dudh aswngno tei o sos thaisa aswngno tei kuno kwrwi aswngno mamu o basmati mai obono songoi rwo ang ke aswngno jotono dol bayap song ani video aswk jora twino tini next video malai phina haino hai tata bye bye.